nagpapasalamat kami sa inyong tayo sa matapusan. Thank you, Lord, for the gift of life, especially, Lord, kay Ayin, ikaw, Lord, magkapakamaayos sa iyong kinabuhi, ikaw, Lord, mag-bless, kanunay kaniya, pour out your blessing upon her family, oh God. Salamat, Lord, sa iyang pag-sponsor. Salamat, Lord, na kanunay ka, naglapanalangin kaniya, oh God. Lord, bisan pa man Ginoo sa among friendship, salamat Lord, na ginabind kami nimo sa imong tugma. Thank you, Father, that you were there standing in the midst of us, Lord, bisan may mga kaapuhan na kami, Lord, ana alamang gihapon ang among love sa matagusan. Thank you, Father, for the foundation, Lord, nga imong gilig-on sa matagusan kanamo. Bisan pa man Ginoo ning pagkaon sa mutabangan, ikaw Ginoo, Lord, magapanalangin, kami nga mag-partake ni Lord, bless us all together. In Jesus' name, amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blood candle. Oh, si Kuya na lang. Dalian na para kay Ninang. Kamu na tanan. Sige. Yay! Yay! Thank you. Mag-wash ano tawag? Ato may kutsara.